Okay, first, okay, kita, let's say, eh, katalah kita uh, shoot uh, at uh, 1 over 100. Okay. Okay, alright, 1 over 100. Kalau kita tengok, dia punya indication tepi tu, dia adalah plus 1.3. Eh. Itu exposure EV, eh, exposure value. Plus 1.3 ni, dia overexpose, okay, by 1.3, eh, by 1.3 stop. So, ada tak cara lain yang kita boleh buat untuk kita dapatkan balik exposure tu supaya dia kembali ke exposure yang betul? Alright, ada, kita ada dua option. Okay? Pertama, kita ada option untuk ubah kita punya aperture. Alright, right now aperture kita dekat f2.2. Okay? So, why not kita kecilkan sikit aperture supaya kita boleh control, kurangkan sikit cahaya masuk supaya dia tak over expose. Okay, kita tengok, eh? kita ubah aperture sikit, gelapkan sikit, kecikkan sikit. Okey, Alright, kita pergi F3.2. So, kecil sikit daripada 2.2 tadi. So, cahaya tu optimum. Okay, and then dia punya exposure value pun quite valid, balance 0.0 eh. Okay, but kalau kata kita tak nak ubah aperture eh, kita go back to 2.2 uh, tadi. Alright, 2.2. Kita tak nak ubah aperture, kita boleh ubah ISO. Tak ada masalah. Kita boleh turunkan ISO tu sikit. Right now, ISO 800 mungkin uh, sensitivity terlalu tinggi. Eh? Turunkan sikit, tengok. Until you get back the balance exposure. Alright, 400. So, shutter speed 1 over 100, aperture f 2.2, alright, ISO 400, is considered as the best exposure for current situation. Okay, current situation di ini adalah setting yang optimum yang the best. Tapi bila kita tengok eh f 2.2 apa jadi eh Okay, f 2 lah eh f 2. Alright. Okay, exposure sama je, exposure dia sama. Okay, kita ubah yang setting-setting ni, exposure sama. Cuma dia akan ada berlainan efek bergantung kepada apa yang kita tetapkan pada masa tu. Okay, for example, sekarang ni kita F2 adalah at the widest. Eh. Kalau you perasan, you perasan F2 ni. Okay. Tengok bokeh dia eh. Ah okey, saya akan buat ada subjek eh. Ini sedap ni petang-petang ni ada hujan lepas hujan ni. Kita ada a uh, nugget. ah, okey. Right. <laughs> tengok. Okey. Alright, nampak eh. Tengok. Kita ambil dekat sikit nugget ni. Okey. Alright. Alright, this is F2 eh. F2. Okey. Alright kenapa okay, eh dia punya kita boleh pasang untuk aperture yang besar eh bukaan besar F2 dia punya apa depth of field belakang ni dia akan jadi blur eh dia akan jadi blur dan depan ni pun dia akan jadi uh, blur tengok tangan saya dia akan blur eh sebab dia punya uh, sebab dia punya shallow dia punya jarak sharpness ya nipis je okey kalau kita kecilkan lagi aperture tu Uh, contohnya pergi F8 uh, depth of sharpness dia sharpness dia akan jadi besar. So jarak yang sharp sharp akan jadi lagi lagi lebih banyak eh daripada kalau shallow depth of field. Kita tengok ok How aperture ni punya uh, PL dia ok, Alright, right now kita nak dapatkan depth of field yang lagi besar eh. So saya akan kecilkan atau in other word saya akan dapatkan nombor F number yang lagi besar. Okay, kita akan pergi F8. Okey, bila kita kecilkan, aperture kita kecilkan, okay, ataupun F number kita besarkan, okay, same thing. As usual, okay, primary uh, function, okay, primary uh, factor uh, exposure akan jadi gelap, Okey, sebab itu primary uh, function diorang ni, okay, ketiga-tiga kawan ni, shutter speed, aperture dan ISO ni, fungsi utama diorang adalah untuk kontrol exposure, tapi di come with a side effect okay Apple, aperture side effect dia that will fail okay kita akan dapatkan shoot gambar satu dengan f8 tak apa saya akan increase dia okay kita akan tengok eh Alright, gambar F8 okay. F2, nampak perasan eh Nampak tak? depth of sharpness dia okay. F2 ni dia shallow eh. F2 ni dia punya sharpness dia shallow dekat dekat nugget ni je yang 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 apa yang sharp okey yang keliling uh, foreground dengan background ni dia, dia dah blur okey alright different from F8 nampak eh tisu ni dia akan lebih sharp sikit okey compare dengan yang first tadi F2 Alright, kalau compare dekat belakang pun ada tulis uh, root mic tu, okay. ROD tu, RODE, okay. Kalau dekat F2 tak nampak langsung eh. Dekat F2 tak nampak langsung. Alright. Dekat F8 baru nampak sebab kita dah increase, okay. Kita dah increase uh, dia punya depth, okay. Of sharpness dia. Okay. That is aperture. Okay. Kita dah tengok aperture punya side effect, okay. Alright. Of course primary function dia adalah untuk control exposure. Okay. Right now kita akan pergi tengok how shutter speed, okay. Effect kita punya gambar, okay. Of course again shutter speed, primary function dia adalah untuk control exposure, ok tapi dia akan datang dengan secondary uh, function atau uh, effect dia dia akan effect kita punya uh, motion blur eh. kalau involve uh, pergerakan, kalau tak involve pergerakan, tak apa, tak ada masalah ok, so saya akan demo eh. 1 over 100 okay. we are at 1 over 100 right now ok uh, saya akan go back kepada uh, ISO 64 ni terlalu tinggi eh. Bukan okay, kita pakai 800. 800 and then kita adjust balik a uh, okey 1 over 100 stay okey aperture kita adjust balik. Okay we get the uh, right exposure. Okay F3.2. Okay 800 ISO okey. Okey, sekarang ni saya nak tonton poin focus on a uh, shutter speed. Okey. Right now shutter speed is 1 over 100. So saya akan try shoot sampai, Sambil tu saya move kan Alright Saya akan move Alright nampak eh kan. Okay itu result dia Alright 1 over 100 Okay Err uh, 1 over 100 Shutter speed Kita akan nampak Gambar tu blur sikit eh Movement dia adalah Just simple movement By the hand Okay kita akan Try dapatkan Macam mana dapatkan Gambar tu sharp eh Dengan motion Okay bila nak sharpkan gambar tu Kita kena beat Dia punya speed Of motion tu kita akan go higher uh, shutter speed eh. Alright, tengok eh. Bila kita ubah je shutter speed ni, again, primary function dia orang ni adalah untuk control exposure. Tapi secondary effect dia adalah dia akan bagi kita motion blur effect if it exists. Okay, kita akan try 1 over 500. Okay, tapi sebelum tu kita kena tackle dulu exposure punya problem. Okay, kita akan pergi aperture yang besar sikit. Okay, F2 but still gelap. Okay. Kita akan go for 1,600 Okay, baru dapat balance balik Alright, okay Alright, so sekarang ni kita akan try demo Okay, saya akan motion dulu eh Alright, okay Compare Compare 1 over 500 ni Dengan 1 over 100 Okay, nampak tak beza dia Okay, sebab 1 over 500 ni dia lagi laju eh Kalau kita try zoom sikit Haa, ah, okay Nugget tu nampak lagi sedap eh daripada kalau kita tengok yang 1 over 100. Okey, 1 over 100 ni dia blur. Okey. Uh, this is 1 over 500 punya speed. Okey, so dia lagi sharp sikit daripada 1 over 5, uh, 100. Okey. Alright, so 1 over 500, uh, 500 sharper than 1 over 100 in term of motion punya sharpness. Okey, sebab dia lagi pantas okay? tapi bila kita go higher speed ni uh, kita perasan exposure dia akan gelap sikit alright so that is on shutter speed okay. how about ISO okay? ISO uh, currently um, uh, technology is getting better and better okay? Uh, kalau dulu uh, ISO macam kalau 800 tu dah macam tak boleh pakai lah okay? Kita buang je lah gambar tu eh. Right now uh, it's quite good okay apa yang saya masukkan dengan uh, quite good tu okay kita bercakap tentang dia punya noise okay ataupun quality gambar tu okay kita akan try okay um, one uh, over one two five one over one okay boleh tak ada masalah okay tapi ISO rendah kita tengok right tiga ratus Okay, Alright. ISO 320 eh. Exposure kita 0,0... Alright. Okay. Alright. Now kita akan demonstrate ISO yang tinggi eh. Uh. Alright. Let's see. ISO tinggi kita akan try 3200. Okay. Tadi kita 320 kan okay. Kita akan try 3200 Tapi perasan kan Bila kita increase ISO tu Kita increase um sensitivity okay, light sensitivity of the sensor tu terhadap cahaya. okay. so bila kita increase terhadap cahaya tu terlalu banyak cahaya yang yang dapat direkodkan dan sometimes it's not good dia terlalu overexpose. Right now dia dah more than uh, to stop overexpose. So kita ada option lain untuk adjust sama ada kita adjust uh, aperture atau kita adjust uh, shutter speed okay. Tapi aperture kita tak nak ubah sebab kita nak stickkan to the same mood yang kita shoot tadi. Alright uh previously kita shoot dekat F2 eh F2 ISO 300 eh uh, 20 uh shutter speed 1 over 100 okey so right now F2 tu stay supaya dia tak effect dia punya bokeh tu ataupun dia of field kita just ubahkan dia punya shutter speed je sampai kita dapat uh, the correct exposure zero okey 1 over 800 okey suggested by the camera Okay. Alright, hold on. Okay, kalau kita tengok eh, between these two eh. Between gambar dua ni, uh, ISO 3, 320 dengan ISO 3200 eh. Exposure dia macam lebih lebih kurang sama je. Okay, right, except for the shutter speed dah berubah lah sebab kita nak compensate dengan ISO changes. Uh, changes. Okay, kita tengok quality eh. So, ISO ni dia refer to the image quality actually or the noise. Noise ni biasanya dia akan appear dekat kawasan-kawasan yang uh, shadow eh. Alright. Kita tengok dekat bahagian gelap ni. Alright, tengok kat sini eh. Alright, kita tengok kalau yang dekat sorry. Saya akan zoom sikit. Okay. Alright, ini 320 dan kita akan tengok dekat 3200 eh. Kadang-kadang dia tak perasan pun sangat sebab dia punya ISO teknologi dah getting better and better. Kadang kita hardly notice benda tu. Alright, tak perasan sangat pun, okey. Nampaklah tapi kalau you really zoom in you akan nampak how the noise tu eh. Compare to the previous one, Okay. Lebih kurang je sebenarnya. Okay. Nak kita, okay, kita tengok ekstrim. Eh. Kita pergi ekstrim lagi. Okay. Sebab mungkin 3200 pada Sony 7R2 ni mungkin kacang je. Tak ada masalah pun. Okay, kita try push higher, higher. Kita try pergi. Okay, kita akan pergi burst punya ISO lah. Ini gila. I, I pun tak nak pakai lah. Eh. Okay, dia boleh pergi sampai 102. Eh. 102,400 ISO. Okey, memang tak pernah pakai pun. Okey. Saya rasa shutter pun tak ada nak compensate benda tu. Okey, kita still 1.3 over. Kita ejar aperture sikit. Okey, yang ni mungkin kita nampak lah. Yang tak nampak juga, saya tak tahu lah. Ah, Okey, alright. That is apa yang saya masukkan dengan uh, noise. Eh. Kita tengok Eh. Saya akan uh, pergi playback. Oh, dia still recording. Okey, kita akan pergi playback. Alright. Okay, nampak Eh? Okay, ini noise, okay? Uh, kalau setakat ribu ribu, tiga ribu dua ratus, kita tak nampak pun, okay? Tapi kalau kita push sampai seratus ribu lebih, okay? Ah, uh, baru kita nampak dia punya noise. Nampak kan? Eh? Noise ni dia akan jeopardize dia punya image quality, eh? Alright. Okay. Okay, tengok eh. Ini 320. Alright. ISO 320. Uh, kita move ke, ke 3200 tadi. Eh, sorry. Ini bukan 3200. Okay, this is, sekejap ya, saya tengok info dulu, ini berapa dia punya ni. Oh, ni 100,000 lebih tadi. Okey. Alright, ni 3,200 okey. Saya tengok balik, kita zoom in balik 100,000 102,400 okey. ISO dia. Okey, yang ni 102,400. And then kita pergi ke 3,200. Okay, and then this is 320. Okay, ini 320 ISO. Dia punya quality Alright. Okey, yang ni kita akan pergi ke 3200 ISO. Okey, uh, close eh. Dia tak perasan sangat kalau kita tengok secara wide angle full full view, kita tak perasan dia punya ISO punya noise. Okey, kalau kita increase ISO ni dia akan ada noise eh. Itu yang akan a uh, uh, effect uh, effect dia punya image quality. And then kita push ke 100,000. Alright, there you go. Okay, then you can see how bad dia punya noise, okay? Uh, Have uh, apa spoil the quality of the uh, image, okay? Alright. So yep. Okay, so kita tengok. eh uh, That's how ISO punya uh, effects, okay? Uh, so shutter speed, aperture dan ISO. Okay, tiga tiga ni saya, saya ulang sekali lagi. Banyak kali saya ulang ni. Sebab dia penting, eh. So shutter speed dia akan control the time untuk you uh, record uh, you punya image. Okay. Kalau you pergi too fast, dia akan terlalu cepat. Okay. And then mungkin your sensor atau film tak sempat nak, nak gather all the lights from the subject. Dan gambar you might be might appear darker lah atau gelap sikit under exposed. Okay. Kalau you too slow, okay. Mungkin you punya sensor ataupun film okay akan overflow with lights, okay there's too much light going into onto the sensor okay so dia akan jadi overexpose okay too much lights, alright so you punya gambar akan jadi overexpose terlalu cerah okay kadang sampai overexpose yang beyond ah uh, it cannot be it cannot be safe okay tak boleh nak see, nak try that edit uh, retouch dalam uh, Photoshop pun tak dapat okay that is on the shutter speed aperture okay you control the amount of light yang akan masuk through the lens okay it's like our window macam saya mention yesterday it's like our window okay. kalau kita nak tidur di siang hari macam luar tu cerah kan okay kita akan tutup tingkap kita sikit atau kita akan tutup lampu okay, bukan lampu lah tingkap eh so kita akan tutup tingkap kita sikit supaya less light going through the uh, window And then dalam bilik tu dia akan jadi gelap sikit. Uh, so that's how the, this is a window lah for the camera. Okay, aperture ni dia akan locate dekat dalam ni dia ada window untuk kita punya kamera okay? Ah uh, saya akan tunjuk sekali lagi what does it mean by the aperture okay. Alright, so saya ada kamera uh, ni, saya akan tunjuk sekali lagi eh. Semalam saya dah tunjuk, saya akan tunjuk sekali lagi Apa yang saya masukkan sebagai uh, aperture tu eh. Alright, perasan belakang ni eh. Dalam ni dia ada aperture eh. Alright. Tak nampak sangat sebab dia kecil. So lens ni, uh, the widest aperture is f2. Okay. And then the smallest aperture is 22. Right now we are at 22. Okay, saya akan buka aperture ni, dia akan buka wide the widest that they have okay alright saya akan buka so right now kita dekat F16 Still tak nampak eh. Tak apa. Alright. 16. Now F5.6. Dapak tak? Okay. Alright. Saya akan bagi cahaya sikit kat belakang tu. Okay. Alright. Kita go back to 22. Okay. This is 22. Sorry. This is 22. And then this is 16. Alright. This is uh, 11. Okay. And then we move to F8 Nampak dia besar sikit eh Maka bila kita go for uh, smaller aperture ni Dia punya bukaan dia akan jadi lagi besar eh Bila saya cakap aperture kecil maknanya F number dia besar Bila saya cakap F besar Bukaan besar maknanya sorry Bila saya cakap bukaan dia besar F number dia mengecil Okay alright Right now saya akan besarkan bukaan dia Okay makna kita akan go for smaller F number F8 This is F5.6, right? And this is F4. And we move uh, for smaller and smaller F number. 2.8 and this is F2. This is the widest. Okay? So this is the widest. F2. Okay. Alright. 22 and this is F2. So Aperture they can control uh, lights. Okay. Yang can go to the lens. and masuk ke dalam uh, sensor to be recorded ataupun kepada kita punya film alright okay hopefully uh, clear eh pasal aperture okay so dah tengok aperture tadi and then aperture dia ada dia punya sorry and then aperture ada dia punya uh, secondary effect that is the bokeh ataupun depth of okay. field bokeh ni is japanese word okay it's a type feel how deep is the sharpness okay it's not like how deep is your love eh? it's different so this is how deep is your sharpness so bila kita go for a smaller f number okay let's say just now kita go f2 okay the opening is so big dia punya sharpness dia akan jadi shallow okay only just uh, sikit je sharp yang sharp the foreground depan ni dengan background belakang ni dia akan jadi blur alright kalau kita nak increase dia punya depth of sharpness tu kita nak nampakkan foreground dengan background dia blur okey kita akan go for a much higher f number ataupun much smaller aperture opening okey uh, f16 f11 or f8 okey kita dah tengok the sample alright kita tengok balik uh, sample tadi f8 tadi where is the f8 okey f8 this f2 okey alright see the difference okay kita zoom sikit alright so recap how the effect looks like okay this is F2 and this is F8 nampak eh the nugget tu dengan ah uh, tissue tu dia quite equivalent in term of sharpness dia compare to kalau kita pergi F2 tadi alright Naga tu sharp okey tapi dia tisu tu dia blur sikit dia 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 ada bokeh effect kat belakang tu dia dia blur, sikit. Alright so that is the uh effects okay secondary effects of this uh, aperture okay and then kita dah tengok how, how ISO effects our image quality okay ISO dia akan uh, go for uh, image of sensitive, uh sensitive sorry light sensitivity of the Uh, sensor okey dia akan increase kita akan tengok tadi kita try 320 okey kita move ke 3200 and then kita try 100 2000 100000 sorry how to how to how to say it 100 2000 400 okey uh, sebab tak pernah pakai pun okey uh, sebab that is too much lah tapi still usable kalau you desperate situation okay you that the lights everything like light maybe a bit low okay maybe you can burst out your iso okay uh, as long as you get the image then if let's say the image is more important than the, than the quality then why not just burst your iso don't worry about uh, your image quality it's about that is the priority right at that moment is to get that image clear okay but still usable 102 i quite i, I got impressed juga, okay 100 2400. Okay, um that is totally not bad. Okay. Alright. Okay, so kita tengok shutter speed, aperture dan ISO. Okay, if you have any question, uh you have if you have any question, uh, you can throw in into uh in in the comment. Okay, I try to answer your uh your question kat situ. Alright, ataupun uh, you can just simply uh you can keep in touch, okay? Um uh whenever you feel like uh, asking want to ask some question just keep in touch okay so hopefully uh you boleh pakai film you boleh pakai digital doesn't matter sebab you will get the hang of it easier Alright, right so uh hope uh, you can you guys understand okay apa yang the basic three ya eh, shutter speed aperture dan iso uh you can try okay bila-bila boring dekat rumah tu boleh try and okay, you can you can just simply uh throw in your gambar for comment okay As a start, as a start, I always uh, encourage uh, people to go for like um, to have the exposure center zero, okay. I uh, try to adjust. Alright, nampak exposure, EV eh, dia panggil EV eh, nampak eh, minus 1.3, minus 1.0, minus 0.7, and then as you go brighter and brighter, you go balance, okay. 0.0. As a start, That is a good start, okay, balance exposure Okay, 0.0 Alright, and then as you move uh, further and then uh, kalau you dah improve, okay sometimes ada orang dia suka macam uh, cerah sikit, okay ada orang suka one stop higher Okay, ada orang suka yang dark-dark sikit, dia akan go like negative sikit, under and then kalau you are shooting dalam studio, okay high key, okay bila saya cakap high key dia akan ada more highlight eh kita tengok highlight eh dia akan nampak highlight okey uh, more highlights then uh, shadows Okay, bila kita go low key alright dia akan nampak more shadows than highlights ah uh, okay. so that is high key and low key a short uh, introduction to that uh, tapi that itu kalau you pergi advance Okay, as for now okay, as a start always best uh, for you to go uh, for the balance exposure zero all right right in the middle not too bright not too dark okay all right so you can manipulate uh, between these three okay uh, aperture uh, shutter speed and iso okay doesn't matter okay as long as you know what you're looking for kalau you nak freeze kan subject ataupun you nak blur kan subject your priority is on shutter speed so you play around with your shutter speed okay Alright, and then kalau you rasa you nak bokeh ataupun nak shadow the fill, you play around with your uh, apa aperture, okay. And then kalau you rasa the area surrounding tu is quite dark, and then you need to increase your light uh, sensor sensitivity towards light, okay. Just increase you punya ISO oh, tak ada masalah, okay. Don't don't afraid to do that, okay. Tapi kalau rasa daylight janganlah pergi sampai ribu ribu. Eh. Daylight ni kadang uh, 200 pun cukup. Kalau terang benderang dekat luar tu tak payahlah sampai ribu-ribu and -ribu, then you pakai uh, apa, uh, aperture pun sampai besar apa, kecil-kecil alright, kecil-kecil punya aperture sampai tak perlu pun kadang-kadang eh alright, tetapi eh, tetapi uh, tetapi kita bukanlah, mentang-mentanglah kita ada f2 eh kita bukanlah pakai f2 sepanjang masa, okay ada masanya kita memerlukan background, okay untuk appear dalam kita punya gambar mungkin background tu membantu kepada penceritaan, okay kalau semuanya blur, okay, tak guna buat ada background tu. Okay. So you boleh pakai, basically you can shoot anywhere, people won't really know where is the location. Uh, so bila, what's the point eh, kalau you pergi travel ke apa, tiba-tiba you shoot semua gambar bokeh, eh, uh, shallow di off-field, background semua blur. So jadi tak best lah sebab orang tak boleh nak tengok kat mana yang you pergi, eh, uh, where is the actual place you are visiting. Alright, so you have to know okay when to go for each of these uh, uh, function okay and then there's a priority to that and then I show you okay kalau you pakai uh, aperture shutter priority okay I move to S shutter priority or Canon dia panggil TV alright so see eh bila saya move shutter eh kamera tu akan ubahkan aperture tu uh, on its own okay? saya tak ubah aperture eh sekarang ni saya ubah shutter je. so kamera tu akan ubahkan you punya aperture automatically. Alright, dia akan ubah secara automatik, dia akan bantu dari segi situlah, okey. And then vice versa kalau you pergi aperture priority A ataupun dalam uh, Canon dia panggil AV. Okey, bila you ubah aperture Okay, kamera akan tolong ubahkan you punya shutter speed. ISO tengok, ISO tak berubah. Kan? ISO you boleh letak auto tu kemudian. Okay. Alright. So bila you pergi uh, smaller and smaller, okay, kamera tu akan ubahkan slow shutter speed tu supaya to compensate you punya exposure untuk dapatkan balance. Okay. So, sampai dah slow eh. Tapi slow-slow pun kalau you pegang dengan tangan tak boleh eh actually. Um, I'm not sure. It's not really a fact, okay. Tapi it's a recommendation, okay. Um, it depends on people juga okay. kalau setengah orang dia kata for handheld okay. macam saya ni saya tengah pegang eh for um, macam handheld situation ni saya pegang okay. a uh, slower shutter speed is 1 over 60 okay. so tapi benda tu bergantung okay. it's not like a rule or something um kalau you tangan you steady sometimes orang boleh pergi 1 over 30 okay. Tapi kalau tangan you kat, Katalah you ada Parkinson atau gemuruh ke apa kan okay? You pergi 1 over 200 pun Gambar tu mungkin akan blur juga okay? So It depends on individual okay? Kalau you say you, you have a really good steady hand okay? You can go slower 1 over 30, 1 over 50, one uh, 1 over 60 okay? Alright. Tapi kalau you you tak confident Yang handheld okay? Tapi you need to go slower okay? Gunakan tripod okay? Kita akan tunjukkan tripod juga next time okay? So tripod ataupun you can rest your camera on uh, any uh, place yang uh, steady lah okay tak bergerak then you just press shutter and then you going go for slower shutter speed alright okay so basically uh, more or less that's how the three major stuff okay that you need to understand uh, yang kita kena faham alright especially when you go full manual bila full manual ni you boleh uh, full control on the look of the image yang you nak okay the outcome is uh, lagi uh, within you punya uh, kemahuan okay? kalau you go auto mungkin it's good for if you need to go fast ataupun you tak ada masa nak adjust semua ni okay, you can go for shutter priority ataupun you go for aperture priority okay? and then I'll, I'll show you actually Actually ISO pun you can actually adjust until you boleh go for auto ISO juga eh. Alright. The lowest is 50 and then auto. Alright. So auto exposure. Alright. So bila I go manual, okay, tak kisahlah I adjust apa pun, okay. Shutter speed ke aperture ke, okay. I, dia tetap exposure tu maintain. Sebab apa? Sebab ISO tu dia dah auto. Nampak, eh? Right now is 2500. Itu set by the camera automatically, okay. So saya ubah shutter speed. And then F number saya ubah, okay saya F2 okey saya tekan eh 500 okey kamera bagi 500 so kamera ni kerja dia dia akan maintain kan exposure to balance dia okey itu kerja dia okey alright and then tiba kalau you rasa uh, you nak gelap sikit atau cerah sikit okey let's say you dah dapat okey uh, ISO 500 tiba, tiba you rasa macam nak cerah sikit eh so you override you pergi manual balik tadi 500 kan okey you pergi increase sikit plus 0.3 okey uh, dia akan cerah sikit okay. so it depends okay bila you dah biasa mungkin you dah tahu you punya subject you punya environment you punya surrounding you punya uh, lighting condition mungkin you dah ada your own setting okey so it's always good to practice okay uh, the camera punya setting ni uh, setengah orang dia uh, bila dia tengok saja situasi tu dia dah tahu dah okey yang ni shutter speed dia 1 over 100, okay, aperture dia f8, ISO 200 confirm, confirm punya exposure cantik ha, setengah orang dia tahap, tahap macam tu, okay? sebab dia dah biasa dengan dia punya setting especially orang yang zaman film lah okay, sebab they have to really like, they can't just simply waste their film okay? so they have to really particular in, in term of exposure Uh, bersyukur uh, ada yang setengah tu lahir dalam digital you boleh delete okay? tapi that might not help you with the to improve okay? tapi at least you get the chance to practice so there's no uh, pro and con to that okay? it's always um, room for anyone to improve your photography okay? uh, and then while you have time dekat rumah tu do practice you can go out dekat belakang belakang rumah tu okay? jangan jangan sekolah jiran sebelah okay? nanti apa pula dia kata tak pasal-pasal siapa boleh datang rumah okey so dekat belakang tu ada buku bunga dekat depan rumah buku bunga ke ambil lah gambar your family ke okey we boleh experiment dengan this uh, aperture uh, shutter speed dan ISO okey on your own so i guess that's it okay for today uh